Maman depuis quelques semaines, Capucine Anave vient d'évoquer son corps post-partum. La jeune femme a bien l'intention de garder sa silhouette actuelle. Le 13 novembre dernier, Capucine Anave a accouché d'une petite fille prénommée Lola. Pour sa première publication Instagram en tant que maman, l'ancienne candidate de télé-réalité a publié une photo d'elle à la maternité avec sa fille dans les bras. Et elle a écrit, Lola. Le 13 novembre 2022 au soir, notre vie a basculé à tout jamais grâce à une arrivée un peu précipitée de notre princesse. Arrivée avec quelques semaines d'avance, la petite fille comble de bonheur ses parents depuis sa venue au monde. Capucine Anave n'a pas l'intention de retrouver son corps avant grossesse. Profitant d'un petit moment de calme, Capucine Anave a décidé de répondre aux questions des internautes dans sa story Instagram du 2 décembre. Lorsqu'une personne lui a demandé si elle souhaitait garder son corps actuel, elle a répondu, « J'ai eu cette question pas mal de fois. Franchement, oui. Étant donné qu'avant de tomber enceinte, je cherchais impérativement à prendre du poids. J'aimerais juste perdre cette petite brioche, histoire d'avoir un ventre plat. Mais sinon, oui, j'aimerais garder les quelques kilos que j'ai pris en trop. J'aimerais beaucoup. » Capucine Anave prête à dévoiler le visage de sa fille. Au cours de cette petite interview improvisée, Capucine Anave a également révélé qu'elle montrerait sûrement le visage de Lola un jour ou l'autre. Mais pour le moment, la jeune femme préfère la préserver des réseaux sociaux en prenant toujours le soin de cacher sa petite bouille dans toutes ses publications. Nombreux sont les candidats de télé-réalité et influenceurs à ne pas vouloir afficher leurs enfants sur la toile. C'est par exemple le cas d'Anaïs Camizuli qui a toujours mis un point d'honneur à ne jamais exposer sa fille ou encore de Shanna Kress qui vient tout juste d'accoucher d'un petit Luca. A contrario, d'autres préfèrent le faire dès le départ. Benjamin Sama et Maddy ont tout de suite montré le visage d'Andrea juste après sa naissance. À lire aussi « Tu ne te rends pas compte du souvenir que tu laisseras gravé à vie dans mon cœur », les tendres mots de Capucine Anave à sa future fille Lola. Article écrit avec la collaboration de 6 médias.